Jatano Bukra Jisu Kristen by Hai Lamsogo Pedi Sung Kaitini Kok no Hai Sung Mani Bekak Tanglayana Tini Getsung Sung Layana Tiatira Ba Motha Ni English by Tiatira Hon Kok Bro by Get Tuatira de Hon to Ankisana Igrana ni Tuatira ni Mothano Jesu Christo Salang Mani Kok Gezeng Nirong Mito Tongbaina Hai Oro Bisingo Tangani Sekang Ang repeat Klayarna Nimsungo Number 1 Epis Mothano Sui Sung Serengka Epis Motha Borok ni Borok Wama Samang Klaikya Haipan Samang Kaha Klaikya Haipan Jesu Christo Borono Kaisya ang nirok kaisa kok sanani tongo nei khorai mani sung nugu bongka niro pilani hanjak mano nirok yaka kha hani hai u jaga won kipil thangpidi ni samani sung nugu bone pres Smarna Motha no ke mung sepana samani sung nugya tumane male borok no utsaha romasi nugu thiasak jora nirok rakhe basai tungri ke bone yagolong ke Pargamos no ke haini sawu nirokni chati muchungjak naino ang nori rok hinai ani sung samani no ge tini ke sung one shop nai Tuatira ni akaba Tiatira ni Mothano samani ko Epis engka nirong mito tongbaina Apostolic Age ni akaba boni sagri rok tawron di boni sagri rok ni jimi on 33 AD ni jimi 100 ubising ni Mothani notui sahor mani okay boni pore Smarna okay Apostol ba Jisuni sagri rokni thanio je directly srengnai borokni mol bongka 100 AD ni simi rongwi rondi 300 AD okay 300 AD ni simi romwi bongke Pargamos Motha 590 jora Engka tabok 590 ni simi tabok Martin Luther songni jora asuk jora angke Tiatira Church no bujok mani engke Tiatira Church no tomasa parijeng wansok lain ang poriwana chapter 2 verse 18 ni simi 29 jora kisa kolok no haipanang poriwana Tuatirani Mothano samani kok Tuatirani Mothani swari no hai hnei suihordi kaitoni sajla o kok no sawo bini mokol horjlai hai jlai bini yakung pitol hujak hai kecheng nung khlaima rokno ang sawi mano nung hamjak mano nung krak ke tong mano nung samung khlaimano nung khalok mano ang sawi mano Ang sawi mano nung sekang ni chlai tabok samung khlai kugo. Haipano ang nono o kok thaisa hunna tongo sakno kaitoni diari juk hunei hunnai a burui Jezebel no nung soika. Bo ani seleng rok no buitala ungnani pia takjak mutai ni thani barok mano chana phurungui lama koro ruo. Ang bono sumsok yakarna jora rekha haipano bo buitali tongmung no yakarna naya aboni bagai ang bono thonggaro khiklainai pia bo bobai baksa lupcha engnai rok no belai satoknai a lupcha rok bobai baksa samung hamya khlaimani yakariyake ang tabuk bohai khlainai ang bini borok rok no bo butharnai Haikese borok rok wansuk marok bai muchung marok no ang sawi mano hunei bebag motha sawi manana
ang norok no jotono no norok khlaitui no yagul suwano phia thuatira o tongnai norok ni bere teirok o hamya phurungma tui tonglia a borok rok soitani bisingni kok hunmano norok srunglia ang norok no o kok sawo ang norok no tei poja phinlia tamoke ang phaiya sak norok ni thani tongmani krak khe romui tongdi thüia sak ang muchung tui khlaiwi tongnai kaplai rok no ang aphani thani mannani phanno rwnai ang borok no dofarok ni bokrok snamnai borok dofarok no sorni raidang bai kok khna rwnai pia hani manei haikhe borok no subainai ang borok no aitorma athukri rok no bo athukri no bo rwnai khunju tongkhe ba phola motha rok no samano khnadi o elemba poriman bisingtui kaitor jono katalke hamari khlaithok ke badi omono jong tokan soklaiyana Thiatira ni pilas kang Thiatira ni meaning tabo Thiatira ni meaning engka choyawi sakno yapari tong deba sacrifice continuous sacrifice choyawi no samung khlai mane yapari sacrifice khlai mani bono no bon Thiatira ni meaning bono ke ang pilasaka Thiatira ke agini motha 590 AD ni chimi 1517 u bising ni u mol ni jorano sahor mani ike jeng tabuk ni jora no jeng temanai chanaiwi jeng nayo nangnai borok bai jeng sulani nangnai ke Thiatira bo Thiatira ni jaga engka tabuk somotol jaga asuk hathai rok asukri somotol jaga ge u borong ni jora o Thiatira borong ni jaga o to kaisa area ni jaga ni bumungsi boni bumungtui tabuk tumanai boni bumungtui no u motha ge u Thiatira ni motha aro somotol jaga te a jaga o ujora o belekena ri snamani ba rino rong romani aro famous mane ri bumul khlaibani ba rong rowani omotui borok rok ba aro jaga o sini jaga rino podrepod rong sajogui rong khlaibani bohai okay omoni bagina tabo aro jaga o tabuk rondi tabuk chini Tripura rogo jeng sawani hingke auto syndicate gari syndicate ba aro jaga o tabuk business khainai rok ni kaisa gothon ba kaisa songstha obohai hingke u business khainai rok ni tabuk tumanai eprang saka ri rong snamani ba ri snamani rino podrepod rong snawi naithok khe khlaimani mane omota dye industry okay aro borok business khlainai rokni borok kaisa সংগঠন khlaijak hingke u সংগঠন no tongya hingke u সংগঠন no tongya hingke borok business khlai wismaya omha hingke je সংগঠন no tongnai rok toma borokni meeting khlaiprok rok mathangonai borokni omok khlaiprok rok mathangonai podrepod tabuk nung kaisa সংগঠন no tongkha hingke nung borokni je chajaktong chajakyathang je borok kwbangkuk majority chajago borok no khlai hingke borokni jorao toma borokni jorao borokni malai layo meeting wnglayo hingke no borok omahai khlailaio borok mai chalai mane meeting khlailai di hai omok khlailai di hingke no সংগঠন ni hingke no mai chalai hingke mai chalai pro borok jaga mai chalaimani abo kuthunglai mani ka o mondir gandar rogo
ba rogo engke mondir rogo specially engke borok o mutai wo tangjak barok jak borok no borok chalai mane mondiro tangjak barok jak no borok ni oma haikena borok ni loy tamane male aro non Christian pilas kang gaboni chimini oma haike jengmani ge borok nubu nonglayo jobo chalayo oma haike borok ni tongmung borok ni bisingo o সংগঠন ni bisingo engke boni bagainya kwang ma tabok Christian ni bising business khlainai rokbo borok ni bagaibo jungjak ba problem sophai kepai jeng bonono jeng place kang nailebana haina hayang porewana chapter 2 thanglebana verse 18 non porepina phunuk jamani chapter 2 verse 18 thuatirani mothani suari no hai hnei suihordi kaitoni sajla o kokno sawo bini mokol horjlai hai jlai jlai bini yakung pitol hujak hai kechung aro jengnugu thuatirani mothano o kokno suidi hainei kaitoni sajla ba Jisu Kristo o kokno sawo boni mokolo hojlai hai jlai jlai jungjak e boni yakungo ke pitol hai kechung pitol je prono bible sungnai ka ke pitol ka busthumani kokno compare khlaimani ba busthumani kokno samani tabok pitol hangkena pitol apro krak manai bobai tabok busthumani kok ge jeng haini hai kisa muito khair nam sumu pargamni mothano pargamni motha wo Jisu Kristo nukjagei nukjak mani engka jeng muito tongna seng kubuk bainini buwa gnang ba bainini kubuk piaba thuatira ni motha wo hongke jeng omai kenugu teibo kiri sengsa temane mole pitol ni yakung teibo kiri sengsa gebo tabok roroni mokol boni mokol aro haini saw mokolo hojlai hai jlai jlai mane hor no musangui ja borok jole jakhangke mongereba horbai sogi khibinai omahai keseng nugo boni yakung hongke pitol hai mane no Jisu Kristo bo borokno busthunai boni thani no busthunani authority ke kaitor bo borokno busthunai Jisu Christ kaitor borokno busthunani Jisu Kristo ni yago yapari roka ke tolawo sawo ang porephian tolawo nung klaima rokno ang sawi mano nung hamjak mano nung krak ke tong mano nung samung klai mano nung khalok mano ang sawi mano nung sekang ni slai tabuk samung klai kugo oro sawo nini bebak no ang sawi mano tabo pilas kango verse 1 ke sawo bo hojlai haike jlai ke fainai ge busthung fainai ge tabo nini samung kaha nung hamjak mani nini khalok mani nini samung kaha bebak no ang sawi mano Jisu Kristo haini saw ang bebak no sawi mano jeng ang pilana saka epis motharo ongka borok kaha borok Jisu Kristo borok pilas kang borok no samani seng nugu borok kaha samang klain tongo piaba pilas kang kaha pano uro hanya ngi tangga teman hemale hanjak pilas kang hanjak mano borok pogi tangka piaba ut thuatira motha borok epis ni motha sai teibu kaha oro saw paithak jora kaha haible jeng nugu verse 2 verse 19 pore mani nge Jisu Kristo borok no belai kana
kok kaha pilas kang praise khai mani chung nugo borok mo thawo belai kana active phataro mane bui bai kaha hi sijag phataro omohai motha ge u mothawo hanjak ma tongo borokni poitokra borokni samung kaitono samung khlaimani engke borokni borok kha kolok bai samung khlai tongmani chung nugo phiaba u motha kabangma borokno khalogui kaitoni samung khlai phiaba borokni abo je proprono borok kaitoni bagui samung khlaimani abo bukhabai samung khlaiya tomani borok samung khlai bui bai nukjagwani u kaito nohi khlaimani ya bui bai buino phunukmani mane saka kaitor boroni bukhawo grei je mane waisu ke to khayo haipano je proprono I kaitoni bagui no hne grei phiaba sak sini jagani sak nukjagani bui bai hojagoni pa phonale kamono obahe hojagoni bagai kaitono nahoriya hani bagino je borok kaitor phurungmanno borokni bukhawo kanmaiya borokni khujuo kanmaiya omo haini bagino borok uloke toma engte kaitoni bagiya borokni bagi khlaite bebak sakni bagi ba sak sini jagani sak nukjagani omo haini bagi kaitoni singsa sani bagiya ge uloke tumanai sumsok te kaitor tumanai bono borok pokte pokmani pogi thang hai bagi kaitor borok no tabo Jisu Kristo borok no tabo omo haike khoraimani जों nugo ang poribano verse 20 haibano ang nono o kok thaisa hunna tongo sakno kaitoni diari juk hunai hunnai a boroi Jezebel no nung soika bo ani seleng rok no beitala nani pia takjak mutai ni thani barok mano chana phurungui lama koro ruwo ang bono sumsok yakarna jora rokha haipano bo beitali tongmung no yakarna naya kena tama kaito no jungsa saklaibani pokha kena nije sakni jungsa sano phunuknani buibai borom khlaijaknani sakni mungni bagi khlaika kaino podre pod buini phurungmani no yasaknani taka obose haku khable obai ke sake munai kothoke suka ke ba upphona pastor le kaha hojaknai uphona borok le kaha hojaknai mothani ang mothani borok rok kaha hojaknai omo hai ge borokni omo hai engei phaike hani bagi sawo oro niro borok normal kaisa kok sanani tongo tuma sakno kaitoni diari juk hunnai a boroi Jezebel no nung soika nge tamangka omani bisingtino ulo Jezebel no kaitoni phurungnai ne borok yasaka जों nugo epis mothano जों samani जों nirok mito tongna borok dala phurungnai no yasagya mane ang Jisuni phurungnai Jisu mane kubui Christian phurungnai ang omo hai chongjak ang pastor ang omo hai ne phaini rok no epis motharok yasagya phiaba u thuatira motharok ke yachago hani bagino Jisu Kristo borno haini so niro Jezebel uburi Jezebel borno yachago sakno ang prophet ang diari ni sanai uburi no niro yachago tabo u Jezebel sebab Jezebel sakno diari ini
sawo piaba bo engka Israel rokno lama koror nai neke tabuk to Jezebel hai kabang mano tong borok mothangja giawino kubui ke kaitono siniya asai ketal ngiawino biang Bible College pori paika BTS paika MD paika ngena pastor hni bono chong biro bo kubu ke asai ketal ngi nge borok haina Jezebel hai borok actually borok nije si asai ketal ngi ke buino bahiki asai ketal khai manai hedeba ye omai kabang mano tong Jezebel bo sakno kaitoni borok prophet ba diari mana tamba kaitoni kok saklai nai ge tabuk sengro mana pastor evangelist songhot omai ge ge bo thiatira motharok bono yachakha ge podre pod samung phunukha podre pod bo bone musukri saklaika kok sakha kaitoni kok no salia ge epis motharok ke omai no yachagya false apostles rokno yachagya piaba thia thuatera motha roke Jezebel no yachak mani jeng nogo chini jorabu omhaina jeng jefro motha rok piles kubui motha phanungtun bo jodi haya kubui phurungnai de kubui phurungya bono siawi je phanono yachakla bomo hai borok bomo hai motha bebak no yachak buibai kerengni tongmani liberal ni ho ta liberal mane je phana abo engka okay mili tongmani si kok abo khayo no soitan samang khayo omo khayo no haya borok samang khlaiman omo hai motha wo okay jeng dalano bur yasakha ge kobo rondi rasniti bisa pot kuchugo tongo bo mothani ba kaitoni raida tui tongya phana bono pot rokha bono kuchugo pot rokha kaitoni kok sanani jora rokha nage boni tongmung Bible ni mote ngia phana okay teman mele boni sengsani position na hore ke omo hai no accept khlaimani obo hai ingka thuatira motha okay pari 2 Corinthians chapter 11 tanglai bana 2 Corinthians chapter 11 verse 4 Apostle Paul bo Corinthian motha songno suimani temahin sa ang poribana verse 4 aro haini sawo jeng norok ni thani pirma a Jisu no karai khoroksa sukpano tei kaisa Jisu no pir phaike norok bono kaham ke no hama logui tongo pia norok chini yaktui manmani a phola bai a kothma kaham no karai tei kaisa phola bai tei kaisa kothma no yasago Corinthian motharok tomobu Apostle Paul sawo jeng kok samani kok samani a Jisu no karai kabang borok norok no tei kaisa Jisu ni kok sapai norok bono khalogui yasagin tongo pia jeng phurungmani no le tabo kok sakhana dia Corinthian motha wo omo hayani bagino podre pod haya jengja jeng hamani nugu ke verse 19 no bang poriwana same chapter verse 19 norok belai ke sio amani bagai norok siarok no kaham keno hama logui tongo norok belai ke sio amani bagino English sawo for you put up with fools gladly since you yourselves are wise sak no gurung sak no rungjak sak no sijak ne gosima bai nirok bebang no yasag ke kubino kle yasag li obai Corinthian mothaso dero Jezebel bokai toni chongjak diaria Ahab ni bukhui Ahab no bubono lama hayawat lang Raja Ahab Israel no lama haya mane na tagjak matai no suri rokha puji rokha podre pod lama wot langka temanai final suta tong rokha omhai je Jezebel borok no omhai kene phurungo hamya khlainani tong mungsita tong rowani
Matai takjak ni thani baragwani ge omo haikeno sumsogo Israel no sumsogo langit langkha. Kabang mana omo hai tabokni jorao bahai. Kaitoni borok ang kaitoni songja ni sawina ang pastor ang chonghor ni sawino borok lamano kikla. Mane ulta sumsogo langthang manisan nu. Geze borok Jezebel no rutharnai Jezebel hai bukha borok kaitor bai mungsak connection kri borok ni tongmung no borok khlainai borok chajak tini borok phurungnai Jisu ni bumung nawai ni phurungni tongnai or tei phosong nuka 2 Corinthians chapter 11 verse 4 tei kubun ni Jisu phaimani also jeng norok ni thani pirma a Jisu no karei khorok sasek pano tei kaisa Jisu no pir phaike norok abono kaham keno hamjak hamalogoi tongo tei kaisa Jisu mane taba Jisu kaini kaithangi able kaisa si Jisu haipun tei khoroksa tei kaisa Jisu kita kabang mana tei kaisa Jisu no pir phainai so bono Bible ni Jisu ya haibla Bible ni Jisu ya Bible pulina phurungnai haipun Bible samani a Jisu ya bo soitan sanamani a Jisu tawroni tahuna ama kai dor hnai ro Sinchon jini dol rok tabo bo si tabo Jisu ngkhapu bo tei kaisa Jisu nge angsang hong ni ka beri si Jisu ngi asai faikep omo hairo nge omo podre pod omo hai sungsar sung nugnai nge piaba bonono khalogoi borok khanawo jubu jora boro mane khanawo kebui na hongke borok khana nai liang sin omo hai mothani tuatora motharo omo hai nge borok tabo Kristo subrai Jisu subrai ni bus no mansinai borok dongsok mane sokomo jaksinai kaitoni tomanamle kaitoni kok khmaya mane kaitoni yatsak yawi Kristoni yatsak yawi tei kaisano yatsak mani 1 Corinthians chapter 3 1 Corinthians chapter 3 16 17 ang porwana 16 by 17 norok sawiman yada norok engka kaitoni nokta pia kaitoni phola norok ni bisingo tongo aboni bagai khoroksa se kaitoni nokta sebaike kaitorbo bono sebainai tamni hinba kaitorni kok engka kethar pia norokbo bini nokta jengtabo kaitoni nokta je kubui ke muthangjak phiokjak bo kaitoni nokta bono sinani nangnai nokta kaitor no jagaronani nango je kabang ma jeng Bible rok nugo u kubui motha borok no borok ni bisingo soitan ni borok phai hanani nayo nirok Jude chapter 1 verse 4 rogo pore ni khinuknai nirok pore ni mana Jude chapter 1 verse 4 aro tomanai borok soitan ni borok phai bisingo habani nayo get podre pod khlai borok no mane lama koroi tlangmani badai 2 Peter chapter 2 aro ek ni simi 3 jora pore ni khinke nirok manan ge Jezebel no kaitor bukha slainani jora rokha piaba bo slailia hamya jagao thangruk tongmung sigrao thangruk hani bagai kaitoni tamanai bus kalai phaika boroni thanibo kaitor bus thuna hani samani boroni thani nang phaika 21 tabok thanglai pisnai Revelation jini phunukjak manibo chapter 2 verse 21 21 23 jora ang bono sumsok yakarna jora rekha yoronuka jora rekha haipano bo buitale tongmung no yakarna naya aboni bagai ang bono thongaro khiklainai pia bobai baksa lupcha ngnai rokno belai satoknai a lupcha rok bobai baksa samung hamya khlaimani yakar ya ke ang tabuk abo hai khlainai ang bini borok rokno bo butharnai
haike se borok rok wansuk marok bai muchung marok no ang sawi mano honei bebak motha sawi manano ang norok no jotono no norok khlai tui no yagul suwana oro lupchang ma thangla ya bui no bo lupchak khlai ro mane bobai thuro omo hai okay ang phainai okay bustung phane bobai waijanai borok no bo ang bustunai mane jabok tabok ni Christian rok je omo hai safainai rok no khana thokjagui chajagui bono yasaknai borok je prokai to borok haino bustungu boni tabok जों पहिले वर बार्स वानो परेखा बनि मकल हर हाय जलाय ngै फायनाय हायरे बनि याकुं के पितल हाय क्राक ब्ला ताव लाथि राव जाखांके बेकने फना बायनाय बो हाय के गोबां मा अमा हायके बुस थंजाकनाय बो किफिलि बो फायनाय नैसाव के हायने हाय जों जेजेबल no जों बेलायके अमहाय बरक no जों बेलायके हुसुंथाय जेजेबल हायने हाय मैथनारदि जेजेबल ओंखा बरक रक no इजराइल दफारक no हायाव खिख्लायनाय मोताय आताय no बारक रनाय सुरि रनाय अमहाय पेबा काय दरसाव इजराइल रक no निरो आनो कारै कोइसनो स्टा सुरिदि आनो कारै असंसार तै खय मोताय करै आं सिमिसे Piaba u Jezebel Israel rokno barok ronan cengka matai tag ronan cengka omahai podre porke phurungka dageka en je borok kai tono kubui kai tono Suria ba boni u matai rokno barogya matai rok thani barogya bonoke butharwani si cengka omahai Jezebel ke जों अमहाय जों नुगो ओमफ्राय जों ओके सेकेन्ड किंआव थांनायानो सेकेन्ड किंआव चैप्टर 9 verse 22 उलोके बो आहाबनि बोहै ओंखा Second King chapter 9 verse 22 Bosong second Bosong chapter 9 verse 22 ke ang porwana habugra Solomon o hayongni bebak habugra rokni slai rang bo gonang kuk te oh ya Second King mane Bosong ya na habugra sih okay sorry habugra nakadi kobro Bible as por zagiaba verse 22 22 Jisuno nukhe o Jehuno nukhe Joram bono kaham kok datong hnei sungkha Jehu hai hnei saka numa Jezebel tabuk suda takjak matai rok khulumui tei sekalne kokthai rok tui tongkhe bahaike jeng kecang tongui man sinai oro jeng nugu bo borok rokno Israel rokno mutai no khulumnani kaisaya ulau jeng nugu Nabot Raja Ahab Nabot ni kheto mane anggur bari nawani bagi Nabot nobo dala sawi kena phunugui bono hadu kograi buthar rokha nero porini ke nuknai Second King chapter 9 no pilani simi ge bo borok no buthar rokha sungsoko khiklaika sinal juta phurungkha podre por hayawo borok no mane Israel rok no tlangi thangkha phurungkha ge o mo hai phurungnai no tabo
Tuatira borok yachago. Ang kaitoni phurungnai, ang kaitoni prophet, ang kaitoni diari nei samabai borok yachaka. Ke Soitan omo haikeno borok ni Christ mothao boni Christoni mothao borok roho haibana omo hai borok no जों yachaktai gri haible gui Christians kaitoni khorang no busiu Christoni khorang no busiu Christoni dage manano khanao ke te soitani chal nobu जों बुजिनानै नांनाय गोबांमा हाया फोरोंनाय लामा करनाय अमाहाय बिसिंगो फाइमाना बर' फाइखांखे पदरे पद लामा पेलेसखां लामा कररoi तैनाय काइतने आरने चालरoi लांनाय अरो जेजेबेल हाय जेजेबेलबो फोरोंखाना उल्टा पुल्टा गोबां माने फोरों जों नुगो बाइबेलाव गे जों बाइबेलाव नुगो अमहाय बर'फोरनो जों जागारो थाइख्रि इजराइल रक तोनि बागै काइतरबाय सासन खालायजाखा काइतरबाय स्रायजाखा काइतनि स्राय मोननांखा तोनि बागै तमन हले बरक मताय ताकजाक no yasak mani bagai ge oboni bisingo jottoni sai borok no mutai yasak ronai ka Jezebel ge pari haini haiseng kibul thanglai fine aro verse 22 o haini sawo haini bagai tabuk subrai haini sawo ang bono bisnawo khiklainai aboni bagai ang bono thongaro khiklainai phia bo bai baksa lupcha ngnai rokno belai satoknai bono thongaro khiklainai bo bai baksa lupcha ngnai rokno bo nomo khlainai hinisa lupcha ngnai rokno bo baksa samung hamya khlaimani yakariyake ang tabuk abo hai khlainai mane bo bai baksa tongnai rokno bo Kipili angke bono khlaitino khlainai nisa mane bustung jaknai bo salai bekha salaiya okay thongaro khiklainai mane na bono biana siara ba podre pod khlai bon thani haya tubunai ye bono rutharnai borobo bo haine khlai jaknai okay buthar jaknai nisa bebak mothano kaitoni bus kaitor jole jakbui ba kaitor bo khorai mani no mannai hai bagai omo thiatira mothano simiya joto motha omo hai tongo soitan phaipro sinirugya yachago tabo kamang motha no ga tabo jini ang je jaga asayo ar rogo haine singlung motha nei Udaipur ar jago age ang trai phorong jimin nugi phayo afro rogo bsuk kubui khena khakka unglai tongai ge chuba lai mani hajak lai mani tongo haibro tabok ke nugu kaha borok busilelia haya borok busilelia kahano ke yasak lai lia haya no ke yasak layo ge tau golden jubilee no nai tongka haipona motha no nai nekha ke belai tola ang poito khlayo nge nai nekha ke nugo Christian ni besar rok no pora o agoglia Christian ni besar chok no nai rok kabangkha nukhung halia buini uporo depend tau uloke age to aprorok to chakri motha rok si chakri kabangku motha ni nukhung rok tabongke motha ni nukhung rok sakri krika ngret omo haisen no omo kaitoni kaisa bus kaitoni kaisa kaitor temanai khorai mani jengno hani repent ngani nangai repent
je aroni mothak rok khnai tongkha ke repent ang kok krak bai ni sau mas bekha selainganai nangnai repent ngani nangnai ang hai thangpiana chapter 2 verse 22 aboni bagai ang bono thonggarao khiklainai phia bobai baksa lupcha ngnai rokno belai satoknai a lupcha rok bobai baksa samang hamya khlaimani yakar yake ang tabuk abo hai khlainai ang bini borok rokno bo butharnai haike se borok wansuk marok bai muchung marokno ang sawi mano hnei bebak motha sawi manano ang norokno jotono norok khlaitui no yagul suwana tabo omo hai khlaikesi ang no nirok sinai ang khlaimano nirok wansok nai je nirok omo hai nirok businai kebui na chung Christian hingke kaitoni thani kok saigam Christoni thani kok so gesung soitanni dage mawo जों थांयावै काइटनि दागे मावो जों फायना नांनाय हयतोबा जों वाइसो बबे tlangjago हायफोनो लामा अदेगो फोनो अमो जायासिं दङ हमले जों सिवि किफिलानि नांनाय नि आंके काइटर बुस्थुनाय 24 ang purified 24 Pia tuatira o tongnai norokni bere teirok o hamya phurungma tei tonglia a borok soitanni bisingni kok hanmano norok srunglia ang norokno o kokno sawo ang norokno te poja phindia Piaba borokni bising tei kifili phainai borok bising tongpano kifili phainai borokna ang tei poja phinlia hneisa omo kaitor bori smai verse 25 tamoke ang phayasak norokni thani tongmano grakhe romai tongdi phiaba ang kipilia sak norok samang khlaimano khlai tongdi nei dagyo Kristo sungmajak dagyo thuatira motha borokni kabangma जों अमहाय oro nukha borokno kaito tomani baki jole jakha borok kaha samangna kaidong agen chimi kaidong aibono saka ngai thangkha mane sakno phunukbani sijagoni omani baki ulo koba bai dala phano phurung phaika aibono kisa rang paisa ganangko ba kisa omo kungnai rajniti o tongnai omo hairok no yasak man no taubai जों सुलिमान के जों बर'नि बिसिं जों सोलोंथाइ जे बर'क ग्राके तंनाय बर'कनो जों टेबो नुगु verse 26 by 28 बर'कनो तमानाय आफानि थानि मानमानि फाननो रुनाय आ बर'कनो दफारकनि बखरक सोनामनाय काइटर कुचु गति सानाय bo phaya sak jora je bono krake tongnai hayano yachakya satok jakpana tongthung haipano tabo actually kawi Christian ro ereng Christian ro bai satok jago tomanle ereng Christian ro no kabangko je जों satok jakpano जों krake जों tongnani nangnai जों Jepro जों krake tongkha boni kokno yasagi tongkha okay odre po motha ni borok rok bus thungjak phano aroni yoknai nisa aroni yoknai aro जों nugo borokno dofarokni bokrok snamnai borok dofarokno sorni raidang bai
kok khna rwnai phia hani manui haike borokno swainai ang borokno aitorma athukri no bo rwnai khunju tongke ba phola motharokno samano khnadi je borok kok khnaiya je borok thuatira hai ngai motha hai ngai borokno kaito busthunai phiaba je khra ke tongnai borokno kaito athukri haisi snamnai hain bagai omo kaito ni promise kaito kok rwmani jini Kristo kok rwmani jesung amro bising omono sung muito narglaiana saka simaya bukhabai saka hangke sung lama koronai temen male jepro saka sak ni bagai ingo kaito ni kubui ke kaito ni bagai ya aprongke omohaine jung aste kaito jini bukhani okhari thango ike onono thuatira mothano simaya tabok joto omahai motha thuatira motha hai osungsar tongo borok ni bukha hai tongo ani bagino jung no phurungnani bagai bu motha ni bisingtwi kok kachar kha jotoron hambai orono pairalaisina hambai